Bakunzi b'amateka ya East Africa cyane cyane mu bakunzi b'umuziki guys, narababwiye ko nzobazanira amateka y'abahanzi bacu, narababwiye ko nzobazanira amateka y'abaririmbyi bacu guys. Muntu utarakora subscribe kuri Jafari TV, nico gihe ukore subscribe ku buryo ikiganiro cyose gishasha ku buryo kigushikira ku gihe. Mudutera inkunga, mudutera intege mu byo dukora, natwe dukomeze kuba fata neza mu byo dukora. Abahanzi b'abahegwe mu muziki nyarwanda, narababwiye yuko Jafari TV izobazanira amateka mutigeze mwumva cyangwa mubonesha amaso yanyu guys. Nico gihe muntu utarakora subscribe ukore subscribe ku buryo ibiganiro byose bishasha bikomeze kugushikirira ku gihe guys. Abahanzi batandatu rero b'abahegwe ngaha mu muziki nyarwanda. Ku mwanya wa gatandatu niho dusanga umuhanzi akomeye cyane mu muziki nyarwanda ndetse no muri East Africa, bamwitwa Kevin Kade. Akaba afise abantu bamukurikirana ku rubuga rwe rwa YouTube, abantu bashika ku 239 n'amaviews, cyangwa abantu bamaze kureba izo video ziwe, izo ndirimbo ziwe ashira ku mbuga bashika ku miliyoni 24 guys. Uyu muhanzi akaba yaratanguye umuziki mu gihe gitoya cyane, ariko akagenda kundwa n'abantu benshi, akomeza yigarura imitima y'abantu benshi. Ku mwanya wa gatanu turahasanga Juno Kizgenza. Juno Kizgenza muramuzi ko ari umuririmbyi, ari umuhanzi akomeje kubikora neza mu karere ndetse no muri East Africa no mu muziki nyarwanda. Akaba afise abantu bamukurikirana ku rubuga rwe rwa YouTube ashika ku 432. Akaba afise n'amaviews, abamaze kuraba indirimbo ziwe, ibihangano vyiwe ku mbuga yiwe ya YouTube bashika ku miliyoni 45. Vuba arakwiza miliyoni 46 guys. Ku mwanya wa kane turabona umuhanzi yitwa The Ben cyangwa umwitwa Ben bivanye nuko umwitwa cyangwa uko umuhamagara. Bamwitwa Ben cyangwa umwitwa The Ben. Akaba ari umuhanzi akomeje kubikora neza, umuhanzi wazi ngaha muri East Africa no mu karere ndetse no mu muziki nyarwanda. Akaba ari umuhanzi w'umwaka, akaba afise abantu bamukurikirana bashika ku 477. Akaba afise miliyoni zababa 56. Vuba cyane arakwiza miliyoni 57. Ku mwanya wa gatatu turabona umuhanzi yitwa Chris Ease. Akaba ari umuhanzi akomeje kubikora neza ngaha mu karere no muri East Africa ndetse no mu muziki nyarwanda. Akaba ari umuhanzi agira gatatu mu bahanzi bakomeye cyane ngaha mu muziki nyarwanda. Akaba akurikiranwa n'abantu bashika ku 500 baba subscribe cyangwa abantu bamukurikirana ku go rubuga. Akaba afise ni miliyoni zishika 50. Vuba aha buca ku kindi bisongo aca kwiza miliyoni 60 guys. Ku mwanya wa kabiri turabona umuhanzi yitwa Prince Melody cyangwa umwitwa Melody amajambo guys. Akaba ari umuhanzi akomeye cyane, akomeje kubikora neza bigacika ngaha mu muziki nyarwanda ndetse no muri East Africa. Akomeje gutrendinga, akomeje kumenyekana cyane guys. Ukabaza uwundi bamwitwa Prince Melody. Akaba afise abantu baba subscribe, abantu bamukurikirana ku mbuga nze rwa YouTube akabashika ku 746. Akaba afise miliyoni zababa mu miliyoni 100. Vuba arakwiza miliyoni 110. Ku mwanya wa mbere ninde? Ni gihangange bitwa Meddy guys. Meddy niwe muhanzi wa mbere ngaha mu muziki nyarwanda, akurikiranwa n'abantu benshi kuko tugiye kuraba ku rubuga rwe rwa YouTube akurikiranwa n'imiliyoni 1.5
akaba afise n'ivyuzi cingwe abantu bamaze kureba ibihangano vye bashika ku miliyoni 311 vuba arakwiza imiliyoni 312. Guys, mukomeze rero, aho niyo mateka y'abahanzi bacu b'u Rwanda, ndetse sinabo Rwanda gusa ahubwo bashika East Africa, kubera umuziki nyarwanda uri kuragenda utrendinga ugera kure. Guys, mukomeje gutera inkunga Jafari TV ikomeje kubashikiriza amateka mutigeze mumva cyangwa mubonesha amaso yanyu. Umuntu utarakora subscribe, nico gihe ukore subscribe ku buryo ibintu bishasha bikomeze kugushikirira ku gihe.